Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад, «Саг зуурын уулзалга» гэһэн дамжуулгамнай үргэлжэлһөөр. Хоёрдохи хубидамнай Октябрь Ринчинович Раднаев ерэнхэй байна, хөөрэлдөөгөө үргэлжэлүүлхэмнай. Октябрь Ринчинович, тэрэ түрүүшын дамжуулгада һургуули тухай дээрэ, һургуулиин ажал тухай, һургуули тухайтнай хөөрэлдөөн дээрэ дүүргээбди. Тиигээд тэрээн тухай хөөрэлдөөгөө үргэлжэлүүлжэ, хэды ондо ямар юумэ дүүргээд, ямар дээдэ һургуули, дунда һургуулида һураһан, тэрээн тухай хэлыт даа. Залуу наһан тухай хөөрэгты, нүхэр тухайгаа, өөрынгөө гэр бүлэ, үхибүүд тухай, һургуулида һураһан, сугтаа ябажа, нүхэсэжэ байһан, ажал хүдэлмэри хэһэн зон тухай хөөрыт даа. Хурамхаанай дунда һургуули дүүргээд, 55 ондо Буряадай багшын хэдэн институдта орооб. Тэрэнээ хэдэн 5-6 жэл соо дүүргээд, өөрынгөө хэдэн Аргатын хэдэн 5 жэлэй һургуулида багша хэдэн, дээдын хэдэн институт дүүргэһэн багша үгы байгаа. Минии хэдэн зааха предметээр, тиигээд тэндээ хэдэн заявка ерээ юм. Тиигээд распределение болоо. Распределение болоо. Тиигээд хоёр тайгаан ерээ. Би хэдэн багша үгы гээд, Министерство просвещения хэдэн, пединститудһаа хэдэн дүрбэн хүү хэдэн район эльгээгээ. Январь соо, каникулда. Тэрээн соо би дутааб. Тэрэ деканмнай болошон өөрөө яагаад лэ, тэрэ дүрбэн хүн гээд. Досрочно хэдэн экзаменаа хуугаа, табадахи курсые. Экзамен одоо һүни үдэр үгы байжа үгөөд, жеребьёвка татаад, яахадамни Охин район татаа, яархал уурлиг. Тэндэ ошожо хэдэн 5 һара хүдэлжэ ерээб. Энэ зураг дээрэ Ахын аймагта байна. Энэ хэдэн Ахын хүнүүд гээшэ. Энэ сугтаа ажалаа эхилһэн. Сугтаа хүдэлөөгөө, энэ зэргэлээд байгаа айлайм, энэ бывший Хабаровска партийна школа соо ерэһэн хүн. Тэрэ нүгөөдэнь даа хэдэб даа, тэрэ. Энээниие томоор харуулха даа. Аха. Тэндэ энэ школа Ахын хүнүүд. 5 һара байгаад. Январь, февраль, март, апрель, май соо иигээд госэкзаменаа хуу ерээб. За, тиигээд лэ тэндэ Лыгденов Даша, Даша, конечно, Дондог Дашеевич. Дондог Дашеевич. Мүнөө хүбүүниинь юун болоод юм даа. Режиссёр. Кинорежиссёр. Заахан иимэхэн ордо хүбүүн, олон багшанартай гээшэл даа. Тэрэ директор байгаа. Тиигээд лэ намда хэдэн хэлээл даа, ши ерэхэш гэжэ. Тиигээд би ерэхэ болоходоо хэдэн тэндэ хэдэн эхэмни, би эхые, тэндэшни машинаан харагүйгөө, самолёт. Тэрэ ногоон самолётнай 13 местотой. Тиигээд погода гээшэнь ордо ехэ һонин. Мүнхэ-Сардаг гэжэ хоёр ехэ уула. Тэрээн талада хэдэн үүлэн байгаад, тэрэ самолётнай үндэрынь абажа шадахагүй, талангаань иигэжэ нэгэ хотироод гараха ёһотой. Наа тэндэ Монда гэжэ станци. Тэндэ хэдэн орлик звониха. Ворота закрыты гэжэ. Наашаа үүлэн байна гэжэ. Хоёртойнь ямаршьегүй һайхан. Тиигээд би неделя байжа гаража ерээб тэндэ. Тиихэдэм ещё намайе наадахаар жа, хөө, би 15 хоног байдаг юм ааб гэжэ. Тиигээд дахин ошохо дуран болёо даа. Тиигээд тэндэ хэдэн хүү самолёдоор бадаха юм. Тиигээд. За, тиигээд лэ тэндээ ерэжэ госэкзаменаа үгөөд лэ, иигээд тэрэ Аргатаяа һургуулида ошооб. Ошоходом тэндэ хэдэн средняя школа болоод байгаа уже. Тэрэ сагта. Тиигээд математикын хэдэн багша үгы. Физикын хэдэн би ошооб. Тиигээд ошоходо, шинии хуу өөрымни намда заагаан хэдэн багшанууд байна. Валентин Мунитович, Ариадна Раднаевна Карпукаева, языковедүүд, Аюрзан Будаевич Будавин гээл, математика, физика намда заажа байгаа. Иигээд математика заа гээд лэ иигээд. Үгы, бидэ математический факультет дүүргээгүй, физика, технический гээшэнь дүүргээб. Тиигээд лэ Аюрзан Будаевич, үгы, һурахадаа барагша байнаш гэжэ иигэжэ. Үгы, һурахада тэндэ яагаад болоошье. Тиигээд так-то вообще юундэ хэдэн 4-5 байгаа даа, математикын 10-дахи дүүрэхэдээ. Тиигээд өөрын оролдолго болоогүй даа, оролдосо урокто бэлдээхэ даа. Тиигээд нэгэ арбаад жэл соо ехэл хүшэр хүдэлмэри тэрэ математика, нүгөөдэхинь физика, энэ хүшэр хүдэлмэри. Тиигээд олон урок, 38 урок гээшэмнай 18 гэжэ нормамнай юм даа. Хоёр ставка абаад ябаа. Хоёр ставкаһаань шоолно. Нэгэ юуншни обед хойто ерээд хэшээлдэ нэгэ. Тиигээд заагаагүй юумэн үгыл даа. Ходол тэндэ дутуу болохонь, физкультура заагаа басагадтань. Так. Нэгэ багшань историин үгы байхада истори заажа үгөөд байна гү. Тэдэ олон юм болоо. Багшанар дуталдаг байгаа. Дуталдаха баһа нэгэ эбдэхэ хатаха тиигээд. Тэрэшни багшань үгы байхада шум, юун гараад, хуу занятие хүүлэхэ юм даа. Үхибүүд шуяатай. Шуяатай иигээд. Үхибүүд дайнай һүүлээр олон болоо. Дайнай һүүлээр олон болоо һэн даа, олон болоо. Тэндэшни хэдэн хүн, 270-аад хүн һуража байгаад, яагааб даа. Тиигээд тэндэ ото бэшэ ондоо һургуулида хүдэлөөгүй, Баргажанай һургуулида ото иигээд лэ. Директоршье боложо үзөөб, так. Тиигээд лэ ото ехэнхинь тэрэ өөрынгөө предмет хараад иигээд ябааб. Тэрэ хэдэн һураан хэдэн Энэ сугтаа хүдэлһэн хүнүүдые нэрлэхэ байгаа гү? Тэрэ сагта, тэрэ 91 ондо хэдэн намтай гээд 57-дохи жэлэй Ванжигун Фанди Михайлович гэжэ хитад. Хитад, баабайн. Хитад, мамань хэдэн, эхэнь хэдэн буряад, буряад, Гарагын. Тэрэ хоёр ерэжэ, ерээб. Тиигээд тэрэ һургуули долоодохи дүүргээд ябаһан хоёр, Хурамхаанай һургуули дүүргээд. Тиигээд һүүлдэнь хэдэн баһа олон шэсэтэй байгаал даа, багшанууд хомор байгаа. Тиижэ хоёр тэндээ ото хүдэлөөб, тэрэ һүүлдэнь директор боложо ондоо юугээр ябаа. Дахин һүүлдэ Аргатын һургуули директорээр ерээ. Баһа хамтаа хүдэлөөб тиигээд. Тиижэ хэдэн ото хүдэлһэн ехэнхи хүмни хэдэн хуушан багшануудаараа пенсидэ гаратан ото хүдэлнэм. Намдина Лена Гедеоновна, Бодоин Юзан Мудаевич, 50 жэл хүдэлөө бшуу даа. Хэн? Валентин Бонтуевич. Валентин Бонтуевич, Ариадна Раднаевна Харпухаева гэжэ. Аймшагтай бэрхэ языковед, бэрхэ багша, арай хэлэхэдэнь хэдэн хан гэжэ хүнэй шэхэн соо орожо байха. Тиимэ шанга голостой. Баабайн хэдэн ехэ бэрхэ, Баргажанай хэдэн долина соо хэдэн эгээл түрүү прогрессивна хэдэн һургуулитай иимэ хүн хэдэн Карпухаев Радна Хайдапович гэжэ ябаһан байгаа. Тиигээд лэ 37-до репрессидэ ороо бшуу даа. Баран. Тиигээд хэдэн хаана яар һүүлдэ Ёроодонгуудаар Ариадна Раднаевна бэеэ олоо. Хаана бэ даа, Шэтын хойно хаана хэдэн, в общем, үгы. Тиижэ хэдэн ехэл бэрхэ хүн. Дарихан Нарниевна, минии хэдэн түрүүшын багша нэгэдэхинь. Ехэл бэрхэ хэдэн аюулша, хэнэй бэрхэ амиштай баабайн багша байгаа. Эрдэниев Аюша гэжэ. Тиигээд ещё манай хэдэн түрүүшын хэдэн бии болоһон һургуулида Хүмөө гээшэдэ хэдэн заведующаар ерээн. Хорин хэдэн, 20 хэдэн бэлэй, 23 багаар юм. Тиигээд ехэ үндэр, тэрэ Дарихан Нарниевна тоже үндэр хүн гээшэ. Ехэ серьёзно. Бэеэр томо. Аха, томо бэшэ, нарин үндэр хүн. Нарин үндэр хүн байгаа. Тиимэ хүн байгаа. Тэрэ Аюрзан Мудаевич зугаалхал даа. Аюрзан Мудаевич 25 ондо Хурамхаанай һургуулида ерэжэ хүдэлбэ, математик. Тиижэ гээд тэрэ хэниие хэдэн гарахалаар, тэрээн хойто хэдэн Хүмөө һургуулида ерэжэ хүдэлбэ, хүдэлөө юм. Тиихэдэ приём хэжэ абана, акт приём гэжэ байгаа гү даа. Тэрэ хэдэн Эдиев Аюша гээшэ. Тиигээд лэ, иигээд лэ счёт татаад тоолоно гэнэ. 3000 хэдэн разница гараа гэнэ. Тэрэ тоолоходонь. Хармаан сооһоо гаргаад, гээд тэрэ документ тэрэ 3000-ые гээд табяа гэнэ. Аюрзан Мудаевич залуу хүн юм, эдэн ямар амиштай хүн гээшэб гэ. Тиижэ зугаалаа һэн даа. Тиимэ хүн, бэрхэ юм хүн юм гэжэ. Нарин. Аха, нарин хүн, нарин хүн иигээд. Тиигээд Аюрзан Мудаевич өөрөөшье тоже амиштай нарин хүн даа. Хэлээл хадаа, всё, вообще. Ондоо иишэ тиишэнь болгоо гэжэ үгы. Баруун зүүн гэжэ байхагүй, аха. Үгы, үгы, үгы. Тиигээд лэ аккуратно гээшэнь. 50 жэл соо хэдэн хүдэлжэ гарахадаа, гурбан урок хэдэн шалтагаангүйгөөр үгы. Без причины гэжэ. Аха. Мүнөө эдэ хэды гэнэ гэжэ һананат, эдэ. Тэрэ юун, 50 жэл соо бшуу даа. Аха. Аюрзан Мудаевич ехэл намда хэдэн, ехэл бэшэ, һажаалжал ябаа гээшэ даа өөрынгөө багшые. Аха. Тиигээд хоёр физик кабинет соо һуухабди. Иишэ хамнай даа гэжэ. Тиигээд лэ зугаалжа даа, иигээд тамхяа татаха, би шэнги татахашьегүй, иигээд байхаш. Тиигээд 10 минута түрүүн ерэхэ. Звонок болгохын түрүүн. Түрүүн лэ ябаха юм даа, энэ хүбүүшни түлхилдээн соогуур баһа түлхилсэжэ ябаха хэрэггүй юм гэжэ. Би баһал эшхэлдэхэ болоо гүш даа. Ажаажа. Нээрээшье түрүүн ерээд, хуу юумэеэ бэлэхэхэдээ һайн юм даа. Ямар урокто юу хэхэ, абаад ерэхэ. Особенно физикын урокто хэдэн олон хэдэн прибор юумэ хэрэгтэй болоно юм даа. Түрүүн бэлэхүүлэн. Тиижэ хэн тэрэ, минии шай зам даашье тиижэ һургагша юм. Би һүүлдэ багша болоод, өөрынгөө намда һураһан хүбүүд багша болоод ерээл даа. Математик, родная, Бацарынь хойш, Баяр Нимаевич гэжэ иигээд. Үшөө олон ондоошье предметээр. Эндэ мүнөө энэ профессиональный инспектор болоод ябаа, мүнөөшье багшалжа байна, ёро гараад юм даа. Хэн гэжэ, Гуржап Васильевич Дабаев гэжэ бэрхэ хүн. Тэдэнээ хэдэн, таанар хэдэн хүбүүшни мүргэжэ бүүлдэгты гэжэ, түрүүн орожо ерэгты гэжэ. Үхибүүдээ урид ерээ байха. Урид ерээ байха гэжэ. Тиижэл тэдэндээ баярлуулхаш. Хэды жэл соо багшалаабта һургуулида? Би 3 жэлээ хороходомни 42 жэл. 42 жэл болоно. Аха, 42 жэл. 3 жэл тэрэ сомондо хүдэлөөшөө. Хайнам. Нютагайнгаа сомондо хүдэлөөд. А? Нютагайнгаа сомондо хүдэлөөд. Тиигээ. Хайшан гээд тиимэ ажал хэхэ болооб? Тэрэ исполком, райком хоёр хэдэн, намайе хэдэн абаад, тэндэнь председатель сельского совета гээд нэрэтэй байгаа. Түрүүлэгшэ гэжэ. Тиигээд намайе абаад лэ иигээд коммунист байна һэм даа, тиигээд лэ үгы, энэ тэрэ гэжэ шадахагүйш, иигээд лэ ябаа гээд иигээд лэ. Тиигээд хүдэлөөл даа, эдэл. Сомоной хүдэлмэри гээшэнь ядалгүй лэ даа. Муухай, муухай, муухай харажал яажал ябаха юм. Но зоной байдал тухай ямна һэм даа. Аха, зонуудаар тиигээд лэ танилсаха хэдэн, нэгээрээ һайн ааб даа, байра байдалынь, хүнүүдэй ямар байдалда, юу хэнэб гэжэ, ямар шадалтайб гэжэ хуу бултыень хэдэн ядаһан, ядаһан зондо туһалха. Ядаһан зондо хэдэн исполкомдо ошожо хэлэжэ, банажа ошожо, мүнгэ юумэ хэдэн абажа үгэхэ тээшэ иигэжэ хэдэн. Нэгэ одинокий хэдэн гансахан эхэнэрнүүд олон багшанартайнь байна һэм даа иигээд. Тиигээд тиижэ туһа хүргэжэл ябаха болоно һэм даа иигээд. Тиигээд лэ тэрэ һургуулияа пенсидэ хэдэн 95 ондо гарааб. 35-айб ёртой. Гээ тэрэ 95 ондомни хэдэн дээрэһээнь хэдэн постановлени гараба, Северный район болгоод, 55-тайдаа хэдэн аханар хүн пенсидэ гараха, 50-тайдаа эхэнэр хүнүүд гараха гэжэ. Тиихэдэнь би гээ ёртой болоод. Тиигээд тэрэ ёртойдоо гараал даа, тиигээд лэ. А, зэ. Тиигээд гараад багшагүй опять. Хүдэлөөб баһа. Хүдэлөөд 2000 хэдэн болотор, 2000 болотор хүдэлбэб. Тиигээд тэрэ вечерняя школа хэдэн залуушуулай баһа нэгэ һургуулияа хаяһан тэрэ. Тэдэшье нэгэ заа иимэ болоходоо адли ухаатай боложо һургуули дүүрэхэгүй байна гэжэ иигэжэ. Аттестат хэрэгтэй болоно гэхэ. Хэрэгтэй болохо даа, ябан байтараа. Тиигээд ерээгүй даа. Тэдэнь заахадань дневной, үдэрэй школын багшанууд баһа нагрузкатай ехэ. Тиигээд үгы, би яар пенсидэ гараад, фазенда, өөрынгөө хозяйство абаад, тиигээд үхэр мал, хонин, тэндэ тахяа, нохой, морин иигээд. Тиигээд хүбүүнэй юу абаад, тиигээд баһа үхэр малынь бэрхэ олон толгой болоод. Тиигээд гоё газарта иигээд лэ уһан хоёр тээгээр мурдаха, нуурнууд хуу загуун угуун иигээд лэ, шубуун иигээд. Тэндэ иигээд хүдэлжэ байхадам баһа тэрэ неделидэ нэгэ хүдэлөө гэжэ намайе яагаал даа. Тэрэ районная школа молодёжи гэжэ нэрэтэй байгаа. Аргата нэгэ филиалынь. Тэндэ неделидэ нэгэ консультаци хэхэ гэжэ. За, тэрээндэ тиихэб даа гэжэ. Пятницада ошодог байгааб. Үбэл тиигээд лэ морин шаргаар иигээд. Тиигээд тэрэл энэ боложо иигээд юм болоо һэм. За, тэрэ тиигээд энэ гараа хүлдөөд. Тэрэ тиихэшье гү, өөрөө морьтойд, өөрөө морин олдоогүй. Хүнэй морёор. Хүнэй морин зангыень мэдэхэгүй иигээд. 2-то эхилээд, 37-до һалана һэмши. Январь соо 7 гээшэ харанхуй жэ. Харанхуй. Гэртээ орожо нэгэ сай уужа иигээд, морёо хэлэжэ иигээд гарахадашье уже 8. Би гэртээ 12-то хүрэдэг байгааб. 28 километр Аргатаһаан. Тиигээд тэрэ морин егшээд намайе иигэжэ Унагаагаа. Гүйгөө хээгүүр. Иимэ һэбхүү юм соогуур. Тиигээд урбуулжа хаяа би бээлэйгынь, боожодоо бээлэй морилдоод ходтожо абаа. Тиигээд иимэ хэдэн дулаан дэгэлээ үмдөөгүйгөөр ехэдэ удуумнай ангим ерээ, хэдэрээд ябана һэн юм иигээд. Тиигээд. Тэрэмнай шарга дээрээ бэлэй, хүлөө орёогоонь дэгэл шарга дээрээ. Иигээд лэ энэшта малгайм үлэжэ лэ байгаа. Тиигээд лэ морин шэрээ, тиигээд хаанам тархяа мүргэжэ аажа иигээд табяаб. Тиигэжэ гэртээ гүйжэ ерэлээ. Хаашаа ерэлээшье харанхуй. Морозный туман. Но хүйтэнэй юм бии гү даа. Үбэлэй буйр. Манан гэжэ ерээ. Аха. Тиигээд тэрэ сагташ, но, совхоз хуу үгы болоон, заимханууд дээрэшье үгы. Тиигээд бүрхүү хүйтэн һүни байгаа. Төөрөө хадаа тиимэ хэдэн техника безопасности гэдэг гү, би геологоразведкэдэ Монголхинто ябадаг байгааб. Тус соо төөрөө хадаа тэндэл байха юм гэжэ. Тэндэ ехэ зүб. Нэгэ тиишээ ябаад шабаад эндэ болохогүй. Би тиигээд лэ 30 метр тиишээ, 30 метр иишээ иигээд ябажал, ябажал, иигээд пока мүшэ хартараал ябажа ябанаб. Тиигээд үглөө болоон хойно хэн далуу булган харабаб даа. Тиигээд сразу Полярная звезда хойшоо гээд лэ гэшхээд, нэгэ заимха, Хармадуун гэжэ заимха дээрэ тутаад, шоо харанхуй байгаал даа. Орожо, гэрынь хуу мэдээгүй бэзэ. Тэндэ нэгэ нагасаяа хүбүүндэ ороод даа. Тэрэнь сразу хэдэн сай иигээд лэ, һайн юм ерээ, нэгэ стакан мүнөө харай иигээд халаагаад үгэбэ. Ехээр доороо хэмнэ. Тэрэ гансахан иимэ фуфайка, телегрейкэ гэдэг гү даа, тэрэ хүрэб. Тэрэ бэшэ таахан бөөлэй юу, гараа эшхэхын аргагүй даа юм. Тэрэ нэгэ гарнууд хүлдөө. Тэрэ нэгэ хүлнүүд хүлдэнэ юм. Эш хуу асалжа хаяа юм даа. Би хургадаггүй юм ши. Тиижэ хэдэн гэмтээ гээшэб. Тиигээд лэ 2005 онһоо хойшо тиижэ гэмтээд, үбэл февраль, январь саган. Тиигээд и так пенсидэ гараа 10 жэл болоод байна. Өөрөө пенсидэ ябаагүй шүү дээ. Тэндэ минии нэгэ эмээ юу гэдэг байгаал даа. Инвалид первой группы, тэндэшье нэгэ юм бии, нэгэ тоо хүрэхэ юм лэ даа. Тэрээнь абаад иигээд ябадагб. Та гэр бүлэдөө, өөрынгөө гэр бүлэдөө хэды үхибүүтэй, нүхэртнай хаанахиб? Би хэдэн, нүхэрни Аргатын. Энэ тэрэ военный мүнөө харуулна гү юм даа. Тэрэниие минии нэгэ ехэ эгэшэнь. Фельдшер ябаһан, акушерка. 36 оной. Намһаа нэгээр дүү. Шуу нэгэ нютагай, хамта һураан байгаа Аргатын һургуулида. Тиигээд би дүүргэшөөд, тэрэ эндэ медучилище дүүргээд, уже хүдэлжэ байгаа. Тиигээд нэрэнь хэн бэ? Ольга. А, Ольга. Ольга Шировна гэжэ. Тиигээд хамта хүдэлөөд, хүбүүн басаган хоёртойбди. Басаган хэдэн багша байгаа Хурамхаанай школдо. Школа-интернат гэжэ байгаа. Тэндэ хүбүүд үсөөн болоод хаагдаад, наашаа город ерээ. Тиигээд үнгэ зүүлээн хүдэлмэридэ иигээд ябана. Ехэнхинь оёдолой хүдэлмэридэ даа. Тиигээд хүбүүмни хэдэн, мүнөө хэдэн индивидуальный предприниматель гэдэг лэ даа. Худалдаа наймаанда. Наймаа хэнэ, аха. Аха, һамгатаяа иигээд хоюулаа. Аргатаан хорон иигээд лэ ото. Город хүрэтэр хэдэн, мяхаар хэдэн, продукци хэдэн бии болгоод, тэрэнээ ябан худалдаад, эндэнээ хэдэн мяха юумэ, хэрэгтэй юумэ абаад. Нютаг дээрээ байна. Нютаг дээрээ байдаг. А мүнөө та Улаан-Үдэдэ байнат? Мүнөө Улаан-Үдэдэ. Басаганайдаа байнат? Мүнөө хэдэн юундэ, мэрэ квартира үгээн. Аха. 111 гэжэ двухкомнатная квартира үгөө. Тэрэ хэдэн шэбэрээн хэдэн, гараан хэдэн, ветерануудта хэдэн квартира үгэхэ гэжэ нэгэ постановлени урайн гараан байгаа. 2000 он бугаар гараа, тэрээн соо хэдэн бэшүүлжэ иигэжэ хэдэн ороод, хэдэн жэл, 16 ондо абааб. Тэрэшни 10 жэл хэды болоо гэхэм, хэды хүлеэжэ. Хүлеэжэ, аха. Хэды болохо юм гү, үгы юм гү? Өөрынгөө оошор хүлеэжэ. Оошор хүлеэжэ. Тиигээд ничего гэжэ айтар нэгэ эхэнэр орохол шта тэндэ. Тиигээд подождёте гэжэ иигээд. Тэндээ һуунат, аха. Бля, мүнөө ороод һуужа, 16 оной декабрь соо орообди. Двухкомнатная гоё байгаа гү. Тиигээд тэрэ басаганаймни хэдэн, басаган, зээ басаган. Танаараа байлсана гү? Үгы, хадамда гараһан. Тиигээд манда ерээд иигээд нэгэ ехэ хүбүүниинь хэдэн, дүрбэдэхидэ орожо байна. Тэрэ зээнсэр болоно гээшэ. Зээнсэр, аха. Нүгөө багань хэдэн һая гараа. Хоёртой болобо, хохоо байна. Арайдаа юумэн дааха, ээжэ ха. Тиигээд тэдэнэрээ нэгэ пятницада ерээд, хоёр хоноод манаа хаража, юумэмнай хэлсээд, иигээд ябадаг. Аршаад угаагаад, аха. Аха. Тиижэ. Тэрэ басагамни хэдэн ехэ бэрхээр урадаг, зээнсэр, зээ басагамни. Ленинград соо хэдэн финансово-экономический юун бэлэй, университет бэлэй тэрэ сагта. Тэрэниие дүүргээ. Нэгэ хүбүүн гурбан дүрбэтэй, нүгөөдэ хуу табан. Мировая экономика гэжэ специальность. Тиигээд тэрэ Ленинградтань үлээгээ хүдэлгэ гэжэ, тэндэ ехэ компанида. Тэндээ тиижэ ятараа тэрэ хадамда гараад даа Москва ерээ. Москвада хүдэлөөд бага гараха болоо, мүнөө дүрбэдэхидэ орожо байгаа шэнги. Тиигээд нютагаа ерээ. Эндэ ерээд, эндэ ехэ компани, юун хохор бэ, Аразас юун гэжэ нэгэ ехэ торговый компани, тэндэ удаан хүдэлөө. Мүнөө тиигээд декрет гараа, дахин нэгэ хүдэлмэридэ орохо юм ааб даа. Тиигээд һүүлдэнь мүнөө технологический институт заочноор дүүргээ шуу. Красный диплом болоо. Тиихэдэ бухгалтер болоо гээшэ. Тиигээд хэды ашатай, хэды зээтэйбта, хэды зээнсэр, хэды аша? Табан аша, табан аша. Так. 30 байха гү? Хоёр. Табан аша зээнэр. Аха. Тэрэ хүбүүнэймни гурбан. Гушанар. Аша. Аша. Хоёр хүбүүн, нэгэ басаган. Аха. Тэдэмни нэгэ басаганиинь, хоёрынь заочноор урдаа, нэгэниинь БГУ дүүргэһэн, спортсмен юун гэдэг. Тиигээд нажарынь хэдэн юу гараад байна. Корея гаража хүдэлхэ. Эндэ хүдэлмэри мүнгэ олохомнай гээд. Гурбуулаа тэндэ. А нүгөө урин басаган эндэ мүнөө Аганда багша байгаа гээд. Тиигээд байжа байна. Тиигээд хэдэн, нэгэ дүрбэн хэдэн аша зээнэр маань табан байгаа юм, бараан 20 гараад, маштай артист боложо байтараа, абаартар юм. Энэ өөрыемни басаганай хүбүүн. Болот гэжэ дуулдаг. Тиигээд һая 2 жэл, 2 жэл болобо как раз. Тиигээд тэрэ нүгөө хүбүүнэймни һамга абаагүй, ехэнь хүнтэй боложо, 25-тай боложо юм даа ши юм. Тиигээд 23, 21. Тиигээд. Баян баабай. Тиигээд. Олон аша зээнэртэй. Тиижэ юм. 30 зээнсэрнүүдтэй. Октябрь Ринчинович, иигээд бүхы наһаараа хүндэ багшын ажал хэжэ, нютаг дээрээ хүндэтэй хүн ябанат. Тиигээд, сейчас, сейчас, сейчас. Өөрынгөө һургаан хүбүүд. Сейчас, сейчас, ага. Саша, ещё раз. Октябрь Ринчинович, та бүхы наһаараа иигээд нютаг дээрээ олон жэлдэ, 40 гаран жэлдэ багшалжа ябаа, 42 жэлдэ. Тиигээд энэ танай ажалай үрэ дүн мүнөө гээд лэ олон һурагшанар гэнэбди даа, танай һургуули дүүргэжэ гараһан шабинартнай байна гээшэ ааб даа. Тиигээд ажал хэжэ байхадаа танай мүнөө гээд наһатай, үндэр наһатай хүн болоо байхадаа, энэ залуушуулда юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Залуушуулда минии хэдэн пенсидэ гарахада, ехэл хэдэн үтэлһэн, хэдэн энэ дедушка и Аюза Мудаевич хоёр хэлэһэн. Хүдэлмэри хээгүй байхань муу юм үгыл байна даа гэжэ. Ажал хэрэгтэй гэжэ, хүдэлмэри. Ажал хэрэгтэй гэжэ. Тиигээд лэ ябахал хадаа ябажал байха юм гээшэ. Хүн хүдэлжэ ятараа болиходоо, юушье болиходоо, өөрын организм соо хэдэн һургуу муу юумэ болодог юм гэжэ, амарна гэжэ, һайн болохо бэшэ юм гэжэ. Би тэрэнь ехэл зүб гэжэл һанадагби. Ябажал байха юм гээшэ. Тиигээд лэ жизнь гээшэмнай движение гэжэл ородоор хэлэдэг байдаг. Философско хэдэн ехэ решение. Тиигээд олон мүнөө зариманиинь хэдэн хуу дедушканууд болоол даа. Баһал иимэ буурал толгойтой. Тиигээшье хадаа барааднь лэ, оо, багша гээд лэ иигээд лэ. Танай 85-тай байхада ашанартнай, ашанар гэжэ 75 хүрөө. Шабинартнай 70-аадай боложо байна. Гараа, гараа. Холо гараа. 45-най хүн хэдэн болоно? 45. 75 гаранга. 75 хүрэжэ байна. Тиимэл даа. Тэрэ Тэдэмни, тэндэшье хуу бабушканууд бии. Дедушканууд бии. Үшөө нэгэ прабабушка бии ман, бараамни 80 жэлдэ гэгдээ. Александр Шура гэжэ намда һураан иигээд. Тиигээд гээ түрүүшын хэдэн бабушка болоош гэжэ һанаа һэм, тэрэ гээ түрүүшын прабабушка болоо хара, тиигээд нээжэ һанаа һэм. Тиигээд мүнөө ехэнхи хүбүүшни хэдэн баһа пенсидэ гараашье хадаа гэр соогоошье хэдэн хүдэлжэ байдаг иигээд, гэр гадаагаа иигээд, но тиигээд ехэ хэдэн бэрхээр хэдэн, минии хэдэн тэрэ заадаг естественная наука гэдэг гү даа, физика, математика, химия хэдэн. Тэрээхүүр хэдэн тэрэ бэрхэ хүбүүд кандидат технических наук болоһон, тэдэ хүнүүдые нэрлэхэм байша. Зай, хэлыт даа. Урбазаев Манхар Нямаевич гэжэ Гааргайн Аргата хэдэн намда дүүргэһэн дунда һургуули. Ехэл бэрхэ, тиимэ һүбэлгэн ухаатай. Нэгэ юумэ, ондоогоор юумэ шэбшэдэг иимэ тархитай хүбүүн. Ябаа, бэрхээр дүүргээд иигээд. Тэндээ ябахадаа тэрэмни хэдэн нэгэ бэрхээр дүүргээд, Карпухаева Зина гэжэ, тэрэ хоёр нэгэ хэдэн бэрхээр урда хоёр Томскэ политехническэ институдта ошоо. Ороходоо хэдэн ядерный реакторы, котлы юун бэлэй, тиимэ, тиимэ мэргэжэлтэй болоо, аха? Тиимэ юундэ ошоо. Тиигээд тэрэ хэниинь хоёрдохи курсаа ерээд, технологическэ дүүргээд, тэрэ басаган Зина. А энэ хэн ото дүүргээд, Ярабуев хэн, Урбазаев гээшэнь. Тэндэнь үлөөгээ, перспективный хүниие үлөөгээ гү даа. Тиигээд кандидат физико-математических наук по лазерной физике гэжэ тиимэ по специальности. 30 жэл хүдэлөө бшуу даа. Тиигээд намда хэлэгшэ аал даа, залгалтахадаа, оо, хүшэр, нажарынь хэдэн ото яархала хэдэн Северный юу руу ошоо, Северный океан соо арал дээрэ ошоо хэдэн Ямал. Тэндэ эдэ манайшан юу хэдэг байгаа, нэгэ ядерный юугээр испытани юу хэдэг байгаа юм даа. Экспедиция. А тэндэ хэдэн учёный хүн ошоно юм даа, тиигэжэ кандидат болоһон. Тэндэ ошоноб гэжэ иигэжэ дугалаа лэ. Тиигээд тэрэ нютагаа ерэхын аргагүй, отол хүдэл. Тиигээд 30 жэл болоод лэ бараан. Всё, эдэл өөрын хэдэн эхэ нютаг, эсэгэ нютаг хэдэн, өөрын хэдэн хамта ехэ болоһон хэдэн үетэн нүхэдынь татажа, тиигээд лэ өөрөөшье наһатай боложо иигээд нютагаа ерэбэ бэшэ хэлэн. Мүнөө Улаан-Үдэдэ али багта хүдэлнэ даа. Энэ иимэ хэдэн. Тиигээд тэндэ уран хэдэн Раднаев, Цыдыпов Дондог Бадмаевич гэжэ техническэ наук баһа. Аргатын дунда мүнөө хэдэн Новосибирск али багтаб даа. Мүнөө эндэ хүдэлжэ байна Дамдинов Цыденжап Дарижапович. Мүнөө хэдэн энээнүүр хүдэлдэг тоже. Аргатын. Мунхуева Санжидма Дармаевна, Мунхуева мужай нэрэ. Тоже технических наук кандидат. Эрдынеева Елена Цырендоржиевна. Москвада технических наук. Сейчас, юумэнэй сагнай дүүржэ байна. Бадмаев. Сейчас, сейчас, багаарайт. До конца запишем, там я урежу. Доржиев Бадма Лосолович, энэ хэн Красноярск крайда, али гараб даа. Технических наук. Тиигээд саашаа хэдэн кандидат медицинских наук бии, минии ученик Вадиев Шагжа Галсанович гэжэ. Кандидат экономических наук Эреншинов Баир Сергеевич гэжэ. Энэ минии хэдэн хоёрдохи ахаймни хүбүүн гээшэ. Хоёрдохи ахаймни хүбүүнэй хүбүүн, ашань. Да. Раднаев Нима Доржиевич, кандидат биологических наук. Энэ хэдэн минии дүү хүбүүнэй хүбүүн гээшэ, мүнөө 70 гараад юм даа. Мүнөө Жергинский юун гэжэ бии гү даа. Заповедник. Тэндэ. Тэрээнэй ехэ ноён болбо ябаа даа. Зай. Түрүүшын үтэлөөд гараа ха юм даа. Тиигээд филологических наук Ашорова Светлана Алексеевна, энэ багша. Бүгэдэ хүдэлдэг. Будын Бадмажап Баясхалович, энэ Аюзан Бадаевичын аша хүбүүн. Тоже педагогических наук. Хашагтуев Олег Эреншинович, кандидат юридических наук. Энэ хэдэн генерал-майор, генерал-лейтенант. Тэрэ Хэшэгтуевтанай өөрынгөө хүдэлмэриин нэрээр хэдэн генералнууд болоһон. Тэрэ хүбүүншни хуу намда һураал даа. Тиигээд. Тиижэ хэдэн. Иимэ хүбүүд. Тиигээд энэ ехэ 48 ондо хэдэн дайнай хойто хэдэн ехэ хэдэн ажалаа хэдэн дайнһаа амиды ерэһэн хэдэн хүнүүдтнай ажалаа үүдэн үргэжэ хэдэн ехэ хүдэлмэри хэһэн юм даа. 47 ондо тэрэ хэдэн Калинин колхоз гэжэ ехэ һайн хэдэн урожай талха хуряажа абажа хэдэн 48 ондо дүрбэн герой ганса аргад соогоо гараа һэн юм даа. Тэдэнь хэдэн председатель Дамбаев, Дамбаев Гарбар Дниевич, Ринчинов Нима Бадмаевич, Түбденов Шагжа Убурданович, Бубеев Сэдэб Шагжиевич. Энэ дүрбэн герой, бүхы Хурамхаан соогоо долоон герой гараа юм, тиихэдэ дүрбэниинь хэдэн манай аргадын геройнууд. Тиигээд олон хүнүүд хэдэн орден Трудового Красного Знамени гэжэ абаһан. Дайн соо хэдэн һүүлдэнь би сосед, минии хажууда байдаг дархан, Дүлии дархан гэжэ нэрэтэй, шэхэ хатуу. Бүхы хэдэн тэрэ сагаа хэдэн машина хэдэн өөрөө хэдэн дархалжа хэдэн эндэрээ юумэниинь бодхоожо, колхозой хүдэлмэри байгшан ябуулһан Шадхоев, Шэсэн Шаноевич гэжэ. Мүнөө үгы, нэгэ ехэ хүбүүниинь хэдэн фронт 17-дохидо ошоод үгы бараан, нүгөө хүбүүниинь эшэгэнээд үгы, хоёр хүбүүтэй байгаа. Тиигээд орден Трудового Красного Знамени. Би өөрөө хараам, зэргэлээд, Калинина подписьтай, тиимэ юм байгаа, книжка. Тэрээнь соо Зарюн Михаил Александрович гэжэ Верхний Аргадын хэдэн колхозой председатель ябаһан. Тэрэ хэдэн орден Трудового Красного. Раднаев Эржен Ленхоевич. Баһа орден абаһан, тракторист. Дайн соо ябаһан. Тиигээд дайнай үе соо хэдэн ехэ хэдэн аханад хүнүүдэй түлөө хэдэн ноён боложо, бригадир боложо, сэбүү хэдэн 18-тай, 20-той болоо юм гү, иимэ басагад хэдэн ноёд болоод ябаа юм. Ехэл хэдэн бии үе соогоо хэдэн хүдэлжэ, ото мориёор хэдэн холо газарта хуу шоно, һүни ябаха гээшэнь ехэл аюултай байгаа юм. Ээрхэ иижэ хуу. Мүнөө хэдэн тиимэ юм гэжэ үгы юм даа. Тэдэ нэгэ хүдэн эхэнэрые мүнөө хэдэн үгы, Дангитова, үгы даа, Дамшоева Мандра гэжэ. Энэ 90 гараад мүн Дамшоевтан гэжэ эндэ бии юм мүнөө. Гамбулова Бадман гэжэ тэрэ элигшэн манай нютагай. Бригадир ябаа, ехэ үхэр малай. Гармаева Дэнсэма Самбариевна гэжэ. Баһа бригадир иигээд холо. Шалданова Дулгаржаб гэжэ. Тоже баһа бригадир. Зариманиинь ехэ хэдэн отар хонинай бригадир, зариманиинь ехэ үхэр малай. Ехэл харюулгатай хүдэлмэри бшуу даа. Үбһээнь болохожо үбэлжүүлхэ ёһотойш. Вот, тэрэ. Тэрэ сагта хэдэн аханадууд үгы, хүбүүд бузаахан. Мүнөө хэдэн бүхы ажалаа хэхэ морид һургагдахагүй. Тэрэниие зарим эхэнэрнүүд һургадаг байгаа. Эгээ орёо хэдэн хоёр нюдөөр хараһан, энэ хэдэн Шалданова Дулгаржаб гэжэ. Тэрэ хэдэн һургажа байха. Баһа шамаштай эхэнэр үндэр иигээд лэ. Морин үрээ, морин шэшэржэ байха, баряад байхань. Нүгөөдэхинь хэдэн Балданова Дулгар гэжэ бии гээшэ, мүнөө бии хөөрхы, 90 гараад юм нагшта, хаанаб даа, эдэ манай. Тэрэ хэдэн үрээ морин һургажа, шаргаар һургажа, иигэжэ хүмэржэ унажа иигээд. Тэрэ 17-той хүнтэй юм даа эдэ. Үшөө нэгэ басагад бии гээшэ даа, унаад иигээд лэ гүйлгэжэ ябаха. Тиимэ хүнүүд лэ ябаа гээшэл даа. Октябрь Ринчинович, энэ һонирхолтой юумэ хоёр дамжуулгада иигэжэ нютаг тухайгаа, нютагайнгаа ажалша зон тухай хуу хөөрэжэ үгэбэ гээшэт. Тиигээд ехэ һайн һонирхолтой дамжуулга бүтэбэ гээшэ. Тиигээд энэ танда ута наһа, удаан жаргал хүсэе, олон жэлдэ ехэ наһа хүсэжэ ябыт даа. Тиигээд лэ һайн һайхан һуугты гэжэ танда хүсэхэ байнаб. Һайн даа. Аха, һайн даа.